Sementara itu, saudara, antrean kendaraan masih terjadi di Pelabuhan Merak, Banten untuk menyeberang ke Pulau Sumatera. Hingga Jumat pagi, tercatat 41.317 kendaraan yang menyeberang. Usai penyeberangan dibuka setelah sempat ditutup selama 6 jam akibat terjangan angin kencang, antrean kendaraan yang hendak menyeberang di Pelabuhan Merak, Banten kembali mengular. Antrean kendaraan baik mobil pribadi maupun truk barang. Ada 7 dermaga disiagakan dan juga 29 kapal ro-ro yang beroperasi dengan jumlah 95 perjalanan. Kita akan langsung memantau kondisi penyeberangan di Pelabuhan Merak, Banten. Sudah ada jurnalis Kompas TV Suherdi, sudah siap dengan laporannya di sana. Suherdi, selamat siang. Untuk siang ini, apakah antrian kendaraan yang akan menyeberang ke Sumatera ini masih terjadi? Ya, selamat siang Pak sekali dan saudara, bahwa kondisi di Pelabuhan Merak, Banten ini kondisinya sudah tidak terlalu ramai dengan kendaraan truk dan pribadi. Namun di sebelumnya pasca penutupan itu banyak antrian kendaraan yang hingga di luar pelabuhan, dan saat ini kondisi cuaca di pelabuhan juga sudah normal, tidak ada ombak yang gede dan pelayanan kapal setiap dermaga, dan namun satu dermaga 5 yang masih belum difungsikan. Dan antrian kendaraan ini di dermaga tidak terlalu padat, hanya untuk menunggu bongkar kapal yang akan memuat kendaraan di dermaga. Demikian, Paskalis. Oke, jadi sudah dibuka lagi dan antriannya terbilang normal dengan cuaca yang juga sudah tidak terjadi angin kencang seperti beberapa waktu lalu. Tapi apakah ASDP ini sudah memprediksi sebenarnya puncak arus mudik untuk liburan tahun baru ini di Pelabuhan Merak akan terjadi kapan, Soerdi? Ya, via ASDP puncak untuk arus kendaraan di Pelabuhan Merak sudah terjadi sebelumnya. Dan kepadatan kendaraan ini hanya di laporan data dari PSDP hari Kamis itu ada peningkatan dengan menyampai 10.000 kendaraan yang sudah menyeberang. Dan antisipasi jika ada kondisi cuaca buruk, pihak SDP akan menutup sementara di semua dermaga untuk tidak mengulangi kejadian sebelumnya. Paskalis. Kalau begitu sebenarnya ini kan dari BMKG pun sudah memprediksi sebenarnya cuaca buruk ini akan terjadi hingga Februari. Nah, misalkan akan terjadi lagi cuaca buruk di Pelabuhan Merak, Suherdi, sudah ada antisipasikah dari ASDP? Misalnya ada antisipasi untuk penumpukan kendaraan di pelabuhan, itu sudah ada di skenario yang disiapkan? Ya, ASDP sudah menskenariokan jika ada cuaca buruk, akan kendaraan yang mengarah ke Pelabuhan Merak akan didelaikan atau diberhentikan di daerah rest area di pintu tol, di rest area sepanjang jalan Tangerang Merak di kilometer 65 dan 54. Dan situ akan diberitahukan jika kondisi pelabuhan, kondisi cuacanya buruk. Dan pemberitahuan ini setiap diinformasikan 1 jam sekali untuk di setiap informasi di media sosial atau diinformasikan di publik itu. Paskalis. Baik, jadi bagi pemudik ataupun yang ingin melakukan perjalanan melalui pelabuhan, nanti akan ada informasi melalui media-media sosial resmi dari ASDP. Terima kasih banyak, Suherdi melaporkan langsung dari Pelabuhan Merak, Banten.